Evet, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çobanın yatak yerindeyiz. Dostum, adı ne bu köpeğin? Onun adı Karabaş. Karabaş. Karabaş, gel bakalım. Hani bir hadisemiz vardı. Hadise nerede, hadise? Hadise nerede? Hadise arkada. Arkadan geldi hadise. O hep arkada diyor. Gelecekli. Kadınlar bir biliyor. Çocuklar orada size geldiler biliyor musun? Çocuklar hadise geldi, hadise gitti. Ay bir gülüyorlar ama güzel isim varmış hadisenin. Valla kim koyduysa güzel koymuş Evet. ismini. Cezalan çocuklar koyuyor onu.